Jedul ya mak, iki lho, tak kei tutorial cara melolos burung sogon anakan ya, saka indil. Nah, iki namanya jangkrik yang sudah dipotong kepalanya dan dipotong-potong cutangnya, ya toh, biar tidak kelelekan bola. Dan ini burungnya, ini sunduknya. Nah, kita lolokkan begini, delepkan, ledelah, ngene lah. Nah, wis kolu toh. Loh neh, delep neh cangkeme. Ledelah, enak nah. Sing penting dikene manuke bola, aja dilek dhewe ya. Enggilani tel. Aimu no. Loh, nyolot dhewe bola.